Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа амшхәаԥштәы аҿы изхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа ҩба ықәгылан. Урҭ акоронавирус ԥшькы амҽхак амырҭбааларц аԥкрақәа ралагалареи, ҳтәыла афымцамч аҭагылазаашьа аиӷьтәразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иахьааԥхьареи ирызкыз ақәҵарақәа роуп. Аха адепутатцәа амшхәаԥштәы аҿы иарбахо азҵаарақәа ианрылацәажәоз, аимак-аиҿак ахылҿиааит. Ҳаԥхамшьаӡо, шәанаџьал. Ҽакы ҳаҟәыҵп, ҳаԥсацәаӡами уара, ҳуааӡами уара? Ҳанацәа, ҳабацәа баша ҳархылҵыма, дара ртәы ҳәагь ҳалаӡами уара? Иҟаҳҵо закәи уара? Агәабзиаратә алацәажәара ҳаҿуп, иқәҳаргылап азҵаара ҳәа. Акы, вариантк ауп, ҩба иҳәеит Лиониа, ҳалацәажәап агәабзиара ауаа ртәы, шәара инаган ҽакы ацрашәҳәоит. Усҟан ԥшьызҵаарак ацрашәҳәеит, иахьа ҽакгьы ацрашәҳәеит. Ԥхашьарами уара? Нас ауаа рҿы шәкылсны, ауаа рҿы убыс шәҳәоит, ҳара иаҳхароушәа. Ԥхашьараӡами уара? Сшәыҳәоит, уажәы ҳааԥсеит, шықәсык ҳаан, аҭагылазаашьақәа бааԥсуп, ижәбоит, аотпуск ҳцап, ҳагәқәа еихаршәаны иҟаҳаҵарым, зегьы ҳарбоит, сахызар, уаҩ сара схазыноуп сҳәаргьы ихазҵода, уара ухазыноуп сҳәаргьы егьахеиҵаӡом, уа ҳарбоит, дара ирбо рԥшьеит, усоуп ишыҟоу аԥсҭазаара, убри аҟынтә сшәыҳәоит. Ишахәҭоу, ҳзакәан ишаҳәо ала, иқәсыргылоит абри аҩызҵаарак. Имцар, Баҭал, уара увариант ықәсыргылоит. Избанзар, ҳара ицәынаҳгаз абри ауп, закәан, ҳповестка ықәҳаргылоит. Аԥхьа иааз аԥхьа дырҵәуоит, аԥхьа иԥсыз аԥхьа дырҵәуоит. Бзиоуп, иқәшәыргыл. Убри аҟынтә иқәсыргылоит. Нас иаҳҵәуо дызбап. Адепутатцәа ргәаанагарақәа анырҳәа ашьҭахь, ковид-19 афымцалашареи ирыдҳәалаз азҵаарақәа рнаҩсгьы адепутат Лаша Ашәба дыззааҭгылаз акоронавирус ԥшькы иаҿагылан ақәԥараҿы Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Думеи Афедералтә Еизара Ахеилак Афедерациеи ацхыраара ҟарҵарц Аԥсны Жәлар Реизара иазнархиаз ааԥхьара амшхәаԥштә иалаҵаны ирыдыркылеит. Валери Агрба аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы Жәлар Реизара адепутатцәа рыԥсшьара 2022 шықәсахь иахгазарц иажәа алагала амшхәаԥштә азҵаарақәа рахь иалаҵаӡамызт. Анаҩс адепутатцәа еиҳа инарҭбааны азҵаарақәа рылацәажәарахь ииасит. Убас адепутат Алхас Џьынџьал ковид-19 аламырҵәаразы ақәҵара дазааҭгылеит. Аԥсны Ахадеи аԥыза-министри рыхьӡала инашьҭу адокумент апунктқәа иреиуоуп. Ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа иарку ахыбрақәа рҿеиԥш иаарту рҿгьы мап рыцәкызарц, ҳтәылауаа алаҵа рзыҟаҵаразы ауснагӡатәқәа ирыцҵазарц, ахәаахәҭратә обиектқәеи аԥсшьарҭа ҩнқәеи рҿы асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа ахылаԥшра ҷыда аҭазарц, ахәыҷбаҳчақәа русура аанкылазарц, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа 60 шықәса ирҭысхьоу, насгьы ашкол ахь имцахьоу ахәыҷқәа змоу аамҭала русурҭа ҭыԥқәа рҟынтәи иоужьызарц, убри аан руалафахәы шроуц ироуларц, атәыла иахьаҵанакуа асабрадақәа рныҟәгара ахылаԥшра арӷәӷәара уҳәа апунктқәа рыла ишьақәгылоуп ақәҵара, уи адепутатцәа ирыдыркылеит. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан, аха иааидкыланы иуҳәозар, алҵшәа бзиа ҟалеит ҳәа сахәаԥшуеит, избан акәзар, ковид-19 изку азҵаарақәа ҩаԥхьагьы изаамҭанытәим асессиаҿы ицәыраҳгахьан, аха усҟан нас абжьқәа зымхаӡеит, иадымгылаз ҟалеит, иадгылаз ҟалеит, уажәы иахьатәи амш азыҳәан аколлегацәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырыргеит, уа ҩ-проект ыҟан, ҩаԥхьатәи апроекти аҿыц. Аиаша уҳәозар, са сызлахәаԥшуа ала, иахьеиԥшым зынӡаск имаҷӡоуп. 80% иану акоуп, аха убра ҩба-хԥа азҵаара хәыҷык агәаанагарақәа азнеишьақәа хазын, аха аколлегацәа еидтәаланы иахәаԥшит, акаҿы икылсит, иахьа иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп, макьана ари ачымазара ҳа ҳзы иааиӡом, аха ҳарҭгьы ҳаҩныҵҟа ҳҽырӷәӷәаны ҳҟамлар, иахьа ҳшынеиааиуа, нас ҳакрыфарҭақәа, аҭыԥқәа ауаа ахьеизогьы ишыҟоу ижәдыруоуп, убри зегьы уа, нас, иарбоуп. Уи адагьы уа азҵаарақәа ыҟан, аха хаз-хазы уи ҷыдала сзааҭгылаӡом, нас, абри иалаҳгалап, ари наҳхап ҳәа, нас, уигьы бжьыҭирала иалаҳгалаз ҟалеит, мап зцәаҳкыз ҟалеит. Иашоуп, ԥхынроуп, ԥхароуп, агәалаҟазаара цәгьаӡам, Анцәа иҳәааит, ауаа рацәахааит, аԥшьаҩцәа, егьи, нас, ҳарҭ ҳгәалаҟазаара иҵегь еиӷьхо, аха ҳгәабзиара ҳарҭ ҳмахәылаԥшрада ԥсыхәа ыҟаӡам. Иахьа ачымазаҩра ыҟоуп, аха са исыцрасӡом ҳәа ухәыцуа уалагар, иахьа уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь уара уҿгьы иаанагоит. Ауаагьы ԥсо иалагеит, иуадаҩхеит аҭагылазаашьа, есааира аҽырӷәӷәара иаҿуп, адунеи аҿы иҟоу атенденциа иаҳдароуп, иаалозар ҳауаажәлар рыхь схы рханы исҳәар исҭахуп, ихынӡауа аҽацәыхьчара аҭахуп, шәыхәпату ақәышәҵа, шәхәыҷқәа, шәеиҳабацәа шәырхылаԥш. Анаҩс адепутатцәа ҳтәыла афымцамч аҭагылазаашьа рҽеира иазкыз ақәҵара алацәажәара иалагеит. Уи аҿы дара Аԥсны Ахада ишҟа ажәалагала ҟарҵоит аинтернет-провайдерцәа амаининг азы амыругақәа ззықәгылоу рымаҵ рзымуа аусԥҟа идикыларц. Ҳтәыла апрокуратура хада аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамчи уи иаҵанакуа аусбарҭақәеи рҿы аилагарақәа ралкааразы агәаҭарақәа мҩаԥнагарц. Ари азҵаарала адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, ақәҵарагьы рыдрымкылаӡеит. Аенергетика азҵаара акәзар, уи нас аамҭа иаҳнарбоит, иахьа иара азҵаара иаша уҳәозар, нас 22-ҩык ракәын зыбжьы зҭиуаз, уи даараӡа имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит, ари азҵаара даара иуадаҩуп. Нас аамҭа иаҳнарбап ҳаԥхьаҟа иҟало, нас уаанӡа излаҳарҳәаз ала аенергетикцәа реиҳабы уажәы иҭыԥ аанижьит, нас ачымазара иахҟьаны, аха сентиабр инаркны хәыҷык аҭагылазаашьа иҵегь аҽаруадаҩыр ҟалоит ҳәа. Уаанӡа ҳахәаԥшып, ҳаицхырааны, џьара иауазар, ауаажәлар ирнымԥшкәа, хәыҷык ҳаиҷаҳанагьы мыцхәы инаҳамкәа, инымхкәа ҳазцар, аамҭа иаҳнарбап, нас амҩақәа ыҟоуп, убри алҵразы аан сара усызҵаауазар, хымԥада, приборы учета ҳәа зыӡбахә ҳәоу убри ҟаҵаны, хәыҷӡак ҳхы иаҳархәо афымцамч иаҳмырмаҷкәа ԥсыхәа амаӡам. Уи ҟалар, нас ҳаԥхьаҟа ҳҳәынҭқар ишатәу иаанхароуп, сара сызлахәаԥшуа ала иҟаҵоу аусқәа ыҟоуп, аха иҳалшоит иҟаҵаразы. Акоронавирус ԥшкы иаҿагылан ақәԥараҿы Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Думеи Афедералтә Еизара Ахеилак Афедерациеи ацхыраара ҟарҵарц Аԥсны Жәлар Реизара иазнархиаз ааԥхьара акәзар, уи азгьы адепутатцәа рыбжьы рымҭиӡеит, уи алагьы ирыдрымкылаӡеит. Абри Совет Федерациа ҳазырҳәо убрахь ашәҟәы аашьҭра атәы азҵаара цәырган, аха абжьқәа азымхаӡеит, избан акәзар, уа гәаанагара ыҟан, иара Совет Федерациа, нас адагьы уа Аҳәынҭқарратә Дума арбан, уа алхрақәа цоит. Абри амза 17 инаркны аусура иҟәыҵхьеит, сентиабр, октиабр аҿынӡа ҿыц адепутатцәа неиаанӡа аус руаӡом, уи азыҳәан убри азҵаара наҳкылеит. Егьыс нас иҵегь зҵаарақәа ыҟан, аха урҭ нас макьана алҵшәа маиуӡеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ааԥынтәи асессиа аҵыхәтәантәи аилатәара мҩаԥганы ԥсшьара ицеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рина Агәхааԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.